Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman katsira. Amma ba'd. Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana وعلمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وتقا وصلاحا يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي آمين. Nah, menuasil dari sana kita lanjutkan pelajaran nahwu, kitab Mukhtarat Qawaidil Lughatil Arabiyyah. Kita sampai pada fasal ketiga, ya, pada bagian kedua ini, bagian Qawaidun Nahwi. Kita sampai pada fasal ketiga, al-faslu tsalits, al-asma'ul marfu'at, isim-isim yang dirafa'kan, ya, isim-isim yang dirafa'kan, atau penjelasan macam-macam isim marfu'. Sebagaimana tersebut pada fasal pertama bahwa isim-isim yang dirafa', ya, isim-isim yang marfu' itu ada 7. Maka di fasal ini akan disampaikan perinciannya, ya, perinciannya. Kalau di fasal pertama itu secara global, ya, isim yang marfu itu ada 7, ya. Kemudian pada fasal ketiga ini akan dijelaskan rinciannya. Al-mubtada, yang pertama mubtada, rumusnya mim. Ya, mubtada rumusnya apa? Mim. Ialah isim rafa dan ma'rifah jatuh di awal jumlah atau di awal kalimat, ya. Isim yang marfu, yang ma'rifah terjatuh di awal kalimat, ya. Pengertian mubtada di sini. Kemudian yang kedua, ya, termasuk isim marfu, ya, atau isim yang dirafa'kan adalah khabar. Rumusnya kha, ya. Karena mubtada dan khabar ini tidak bisa dipisahkan, ya. Khabar rumusnya kha, ya, mubtada mim, khabar kha. Ialah penyempurna makna mubtada, ya. Khabar ini penyempurna makna mubtada, ya. Kalimat yang datang, ya, untuk menyempurnakan makna mubtada. Pola pembuatan jumlah dalam bahasa Arab adalah al-mubtada kemudian khabar. Mubtada kemudian apa? Khabar. Ya, mubtada dulu, ya, kemudian datang setelahnya datang setelahnya apa? Setelah mubtada apa? Khabar. Ini secara asal, ya. Pola dasarnya, ya, pola asalnya seperti itu. Mubtada itu datang pertama, kemudian, ya, kalimat kedua yakni khabar. Ya, karena makna khabar tadi ada apa? Penyempurna makna mubtada. Nah, cara menyusun mubtada dan khabar, ya. Mubtada dan khabar harus sesuai. Harus sesuai apanya? Yang pertama bilangannya. Ada duha adatnya atau bilangannya. Kalau mubtada'nya mufrad, khabarnya mufrad. Mubtada'nya mutsanna, khabarnya mutsanna. Mubtada'nya jamak, khabarnya jamak. Ya. Ini secara asal, ya. Nanti ada catatan, ya, ketika mubtada'nya itu jamak yang tidak berakal, ya, khabarnya nanti mufrad muannats. Itu catatan, ya. Ya, secara asal dia susunnya harus sama bilangannya, ya, mufrad, mutsanna, jamak. Ini secara asal. Kemudian yang kedua, ya, mubtada dan khabar itu harus sama apanya? Jenisnya, nau'uha, ya, harus sama jenisnya. Kalau mubtada'nya muannats, khabarnya muannats. Mubtada'nya mudzakkar, khabarnya mudzakkar. Misal contoh, ya. Contoh yang benar, ya, Muhammadun qa'imun. Muhammadun qa'imun. Ya, Muhammad mufrad, ya, qa'imun mufrad. Muhammad mudzakkar, qa'imun mudzakkar. Nah, ini sesuai, ya. Jadi ini sesuainya benar. Muhammadun qa'imun, Muhammad, ya, qa'imun berdiri. Kemudian al-muslimatu qa'imatun. Al-muslimatu qa'imatun, ya. Muslimah tersebut qa'imatun berdiri. Al-muslimah mufrad, qa'imatun mufrad. Al-muslimah muannas, qa'imatun juga muannas, sesuai, ya, maka ini benar. Muhammadani qa'imani.
Muhammadani qa'imani. Dua Muhammad, ya, qa'imani, dua-duanya berdiri. Ya, Muhammadani mutsanna, qa'imani mutsanna. Harus sama bilangannya. Muhammadani mudzakkar, qa'imani juga mudzakkar, harus sama jenisnya. Al-muslimatani qa'imatani. Al-muslimatani qa'imatani. Dua muslimah tersebut qa'imatani, berdiri. Al-muslimatani mutsanna, qa'imatani mutsanna. Al-muslimatani muannats, qa'imatani muannats. Harus sama jumlah dan jenisnya. Muhammaduna qa'imuna. Muhammaduna jamak, qa'imuna juga jamak, harus sama jumlahnya. Muhammaduna mudzakkar, qa'imuna mudzakkar, harus sama jenisnya. Al-muslimatu qa'imatun. Al-muslimatu qa'imatun. Ya. Para muslimah qa'imatun, mereka berdiri. Al-muslimatu jamak, qa'imatun jamak, sama jumlahnya. Al-muslimatu muannats, qa'imatun muannats, sama jenisnya. Nah, ini contoh-contoh, ya, susunan mubtada yang benar. Ya, dia harus sama bilangannya dan harus sama jenisnya. Ya. Kemudian contoh yang salah, Muhammadun qa'imatun. Muhammad qa'imatun ini salah susunannya. Kenapa? Enggak sesuai. Ya. Muhammad mudzakkar, qa'imatun muannats, ya, enggak sesuai jenisnya. Maka ini salah. Ya. Jadi dua syarat itu harus ada. Harus sama bilangannya, harus sama jenisnya. Muhammadun mufrad, qa'imatun mufrad. Sama, bilangannya sama, mufrad. Akan tetapi jenisnya berbeda. Nah, maka ini salah. Jadi dua-duanya harus sesuai. Jumlahnya sesuai, jenisnya juga sesuai. Muhammadani qa'imun. Muhammadani qa'imun. Muhammad mudzakkar, qa'imun mudzakkar. Tapi ya apa? Dalam sisi jumlahnya berbeda, maka ini juga salah. Ya, walaupun sama-sama jenisnya mudzakkar, Muhammadani mudzakkar, qa'imun mudzakkar, akan tetapi berbeda, ya, jumlahnya. Muhammadani mutsanna, qa'imun mufrad, ini juga salah. Al-muslimatu qa'imuna. Ya. Sama-sama jamak, jumlahnya sama. Al-muslimatu jamak, qa'imuna jamak, tapi berbeda jenisnya. Al-muslimatu muannats, qa'imuna mudzakkar, ini juga salah. Jadi ya, mubtada, susunan mubtada dan khabar itu harus sama atau sesuai dalam hal jumlah dan jenisnya. Nah, ya. Tapi tadi ya dikecualikan untuk jamak, ya, yang tidak berakal, mubtada, ya, jamak yang tidak berakal disifati mufrad muannats, ini pengecualian, ya. Nah, ya, al-aqlamu jadidatun misalnya. Al-aqlamu jadidatun. Al-aqlamu ini jamak tidak berakal. Jamak yang tidak berakal. Al-aqlamu jamak yang tidak berakal. Walaupun dia mudzakkar, maka tetap disifati, ya, mufrad muannats. Nanti khabarnya mufrad muannats jadidatun. Nah, itu pengecualian. Tapi secara asal mubtada, susunan mubtada dan khabar itu harus sama. Jumlahnya harus sama jenisnya. Nah, dikecualikan jamak yang tidak berakal. Nah, al-buyutu jamilatun, ya, rumah-rumah tersebut indah. Al-buyut, ya, ini jamak tidak berakal. Di khabarnya nanti mufrad muannats jamilatun, seperti itu. Nah. Nah, kemudian mubtada dapat berupa 3 macam. Mubtada itu bentuknya dapat berupa 3 macam, yaitu ismun mu'rabun, ya. Ismun mu'rab, ya, seperti yang sudah disebutkan dalam contoh isim mu'rab, ya. Kemudian, ya, Muhammadun, Muhammadani, Muhammaduna, ini, ya. Kemudian, ya, bisa juga berupa ismun mabniyun, isim mabni. Contohnya nahnu muslimani. Nahnu muslimani, ya, karena kata dhamir nahnu ini adalah mabni, ya. Nahnu itu mabni. Ya.
yang harokat akhirnya tetap dalam keadaan sama. Nahnu ya nahnu terus ya. Nahnu ya. Muslimani. Nahnu ini digunakan untuk dua atau lebih, baik laki-laki maupun perempuan. Nahnu muslimani. Ya. Nahnu berupa dhamir, dia isim mabni. Boleh mubtada dalam keadaan isim mabni. Kemudian hadza fadlun minallah. Hadza ismu isyarah. Ya, dia juga isim mabni. Ya, boleh mubtada berupa isim mabni. Ya, yakni contohnya hadza isim isyarah, boleh. Hadza fadlun minallah. Hadza kitabun. Hadza masjidun. Hadza Muhammadun. Ya. Hadza mudarrisun. Ya, boleh. Kemudian contoh yang ketiga dari isim mabni yang terjatuh sebagai mubtada, yakni alladzi fil baiti ustadzun. Alladzi fil baiti ustadzun, yakni isim mausul. Alladzi kata sambung. Alladzi fil baiti ustadzun. Ya, yang di dalam rumah tersebut adalah ustadz. Nah, kemudian man yazra yahsud. Ismu syart, ya, isim syarat. Man, barang siapa yazra yang menanam, yahsud dia akan memanen atau menuai hasilnya. Nah, ya, jadi keadaan mubtada ya bisa isim mu'rab ya, dan juga bisa isim mabni. Kemudian yang ketiga, ya, keadaan mubtada ya bisa juga masdar muawwal. Ya, masdar muawwal itu masdar takwilan atau tafsir ya, dari an plus fi'il mudhari'. Masdar muawwal itu bentuknya an ya, dan fi'il mudhari'. Ya, misalnya antasumu khairul lakum. Antasumu khairul lakum. Ya. Ditakwil atau ditafsirkan menjadi saumukum khairul lakum. Ya. Antasumu ya. Masdar muawwal ini bisa menjadi mubtada. Ya, bisa terjatuh sebagai mubtada. Ya. Masdar muawwal pengertiannya apa tadi? An plus fi'il mudhari'. An plus fi'il mudhari'. Nah, pada asalnya mubtada harus ma'rifah. Ya. Pada awalnya mubtada itu harus ma'rifah. Ya. Pada asalnya mubtada harus ma'rifah, tetapi ia boleh nakirah apabila didahului oleh nafi atau istifham. Ya, pada dasarnya mubtada itu harus isim ma'rifah. Nah, dikecualikan dia boleh nakirah, tapi harus ada syarat-syaratnya. Syarat pertama didahului oleh nafi atau istifham. Misalnya ailahun ma'allah. Ailahun, ya, ilahun ini nakirah. Ya, mubtada dalam keadaan nakirah. Kenapa? Karena dia didahului dengan ya, hamzah istifham. Ma zalimun najihun. Ma zalimun najihun. Ya, tidak ada orang yang zalim itu selamat. Ya. Zalim ini sebagai zalim ini kedudukannya sebagai apa? Mubtada. Kok nakirah bukan ma'rifah? Katanya mubtada tadi apa? Pada asalnya dia isim ma'rifah. Zalimun, kenapa kok dia nakirah? Ya, karena dia didahului penafian ya, ma an-nafiyah. Paham ya? Jadi mubtada itu boleh keadaannya nakirah ketika didahului istifham atau ya, penafian. Contohnya tadi ailahun ma'allah. Ilahun yang mubtada nakirah didahului dengan hamzah istifham. Ma zalimun najihun, ya, zalimun sebagai mubtada ya, dalam keadaan nakirah karena didahului dengan ma an-nafiyah. Kemudian ya, syarat kedua ya mubtada boleh dalam keadaan nakirah itu ketika disifati. Mubtada yang nakirah diberi sifat. Mubtada yang nakirah diberi sifat ya, atau datang setelahnya sifat atau na'at. Talibun mujtahidun fil fasli. Talibun mujtahidun fil fasli. Nah, talibun ini mubtada dalam keadaan nakirah. Ya, boleh dalam keadaan nakirah. Kenapa? Karena dia datang setelahnya sifat. Datang setelahnya na'at atau sifat. Talibun mujtahidun fil fasli. Mujtahidun sifat atau na'at. Ya. Ya. Paham ya? Jadi mubtada boleh dalam keadaan nakirah
ya ketika datang setelahnya sifat. Ini syarat kedua, ya bolehnya mubtada itu nakirah. Talibun mujtahidun fil fasli. Nah, kemudian yang ketiga, ya mubtada boleh dalam keadaan nakirah. Ya. Ketiga, syarat yang ketiga atau keadaan yang ketiga adalah mudhaf. Ya. Ketiga dalam keadaan mudhaf, mubtadanya dalam keadaan mudhaf atau bersambung dengan isim yang lain. Khatamu dhahabin haramun. Khatamu dhahabin haramun. Khatamu mubtada dalam keadaan nakirah. Ya, boleh dalam keadaan nakirah ketika dia sebagai mudhaf. Khatamu dhahabin, ya, cincin dari emas, haramun itu haram, ya, bagi laki-laki tentunya. Bagi laki-laki. Khatamu dhahabin, cincin emas, haramun, haram, ya, bagi laki-laki tentunya. Nah, paham ya? Jadi secara pada asalnya itu mubtada harus ma'rifah. Pada asalnya mubtada harus ma'rifah, ya, ma'rifah ya sudah kita pelajari ya, isim alam ya. Didahului dengan alif lam, mudhaf kepada ma'rifah dan lain sebagainya. Ya boleh mubtada itu dalam keadaan nakirah, ya, boleh mubtada itu nakirah ya ketika dalam tiga keadaan tadi. Yang pertama didahului istifham atau penafian, yang kedua ya disifati atau datang setelahnya sifat atau na'at, yang ketiga sebagai mudhaf ya. Maka mubtada dalam tiga keadaan tersebut boleh nakirah. Nah, paham ya? Kemudian khabar juga dapat berupa tiga macam. Khabar itu juga dapat berupa tiga macam. Ismun zahir, isim zahir ya, seperti contoh tadi Muhammadun qa'imun ya, Muhammadani qa'imuna, Muhammaduna qa'im, Muhammadani qa'imani, Muhammaduna qa'imuna ya. Al-muslimatu qa'imatun, al-muslimatani qa'imatani ya. Al-muslimatu qa'imatun ya. Kata qa'imun, qa'imani, qa'imuna, qa'imatun, qa'imatani, qa'imatun, ini adalah namanya isim zahir. Nah, kemudian keadaan yang kedua atau dalam penjelasan yang lain dia boleh mufrad, khabar mufrad. Mufrad itu maksudnya bukan satu, ya bukan bukan mufrad musanna jamak, bukan pengertian itu, tapi mufrad itu bukan mudhaf, bukan jumlah dan juga bukan syibhul jumlah ya. Maksudnya mufrad itu bukan jumlah, ya, bukan tersusun dari kalimat, bukan pula syibhul jumlah. Paham ya kata mufrad di sini? Ya. Bentuk khabar yang pertama adalah khabar mufrad. Ya, khabar mufrad yang seperti disebutkan tadi, ya. Muhammadun qa'imun, Muhammadani qa'imani, Muhammaduna qa'imuna, itu namanya khabar mufrad. Kenapa? Dia bukan jumlah, bukan pula syibhul jumlah. Nah, kemudian bentuk khabar yang kedua adalah khabar jumlah. Ya, khabar jumlah itu ada dua, jumlah ismiyah dan jumlah fi'liyah. Ya, jumlah ismiyah contohnya at-tilmidhani ummahuma maridatani. Nah, at-tilmidhu ummuhu maridatun. Ya, ummuhu maridatun ini khabar jumlah, ini jumlah ismiyah. Nah, kemudian jumlah fi'li atau jumlah fi'li ya. Jumlah fi'li ya. Contohnya rabbuka yakhluqu ma yasha. Ya. Rabbmu yakhluqu ma yasha. Ya, menciptakan ma yasha, apa yang dia kehendaki. At-talibatu yaktubna darsa. Ya, para pelajar perempuan yaktubna darsa, mereka yaktubna darsa, menulis
jaran. Yaktubna darsa ini jumlah fi'liyah terjatuh sebagai khabar. Ya. Kalau tadi at-tilmidhu ummuhu maridatun ya, jumlah ismiyah terjatuh sebagai khabar. Paham ya? Jadi bentuk khabar itu yang pertama tadi mufrad ya, bukan jumlah, bukan syibhul jumlah seperti contoh di atas. Kemudian khabar itu bisa jumlah ismiyah maupun jumlah fi'liyah seperti contoh tadi. Kemudian yang ketiga ya, keadaan khabar itu bisa syibhul jumlah nah, seperti yang telah kita pelajari yang berupa jar majrur dan dzaraf. Contohnya al-hadiqatu amamal manzili. Amama ini dzaraf, amamal manzili dzaraf, ini syibhul jumlah terjatuh sebagai khabar. Alhamdulillahi, lillahi jar majrur terjatuh sebagai khabar. Nah, ya, misalnya at-talibu fil fasli, fil fasli jar majrur ya, terjatuh dalam terjatuh sebagai khabar. Nah, paham ya? Jadi khabar itu ada 3 bentuk. Yang pertama khabar mufrad. Khabar mufrad itu bukan jumlah, bukan pula syibhul jumlah, maksudnya kata. Baik itu mufrad ya, tunggal dalam sisi jumlah, mutsanna atau jamak boleh. Ya. Misalnya tadi Muhammadun qa'imun, Muhammadani qa'imani, Muhammaduna qa'imuna, qa'imun qa'imani qa'imuna, ini khabar mufradnya. Khabar apa? Mufrad. Kenapa? Dia bukan jumlah, bukan kalimat, dan bukan pula syibhul jumlah, ya, bukan pula jar majrur maupun dzaraf. Nah, kemudian keadaan khabar kedua, khabar jumlah. Khabar jumlah ada 2, bisa jumlah ismiyah, contohnya tadi at-tilmidhu ummuhu maridatun, ya, ini khabar jumlah ismiyah. Bisa juga jumlah fi'li, at-talibatu yaktubna darsa, ya, ini jumlah fi'liyah terjatuh sebagai khabar. Nah, dan keadaan khabar ketiga syibhul jumlah. Syibhul jumlah itu ada 2, ya, dzaraf dan jar majrur. Dzaraf dan jar majrur. Ya, dzaraf hadiqatu amamal manzili. Amamal manzili ini amama dzaraf ya. Terjatuh dalam keadaan khabar ya. Terjatuh sebagai khabar. Nah, alhamdulillahi, lillahi lam huruf jar, lafdzul jalal isim majrur ya, lillahi. Nah, jar majrur. At-talibu fil fasli, fi jar, al-fasli majrur ya. Jar majrur syibhul jumlah ya. Terjatuh sebagai khabar. Nah, paham ya? Jadi khabar itu ada 3 bentuk tadi. Jika khabar berupa syibhul jumlah dan mubtada'nya nakirah, maka khabarnya wajib diawalkan atau di depan mubtada, khabarnya dikedepankan. Ya. Contohnya apa? Ya, fil baiti rajulun. Paham ya? Ketika khabarnya itu syibhul jumlah, baik dzaraf maupun jar majrur, dan mubtada'nya itu nakirah, maka khabarnya wajib diawalkan di depan mubtada. Ya, disebut khabar muqaddam, mubtada muakhar. Fil fasli talibun. Mubtada'nya talibun nakirah, khabarnya fil fasli syibhul jumlah, maka khabarnya ini diawalkan, ditaruh di depan. Fil fasli talibun. Ya, fil fasli ya syibhul jumlah. Ya, sebagai khabar muawwal, khabar yang atau khabar muqaddam, khabar yang dikedepankan ya. Kemudian talibun mubtada muakhar, mubtada ini akhirkan. Kenapa? Karena mubtada'nya nakirah, khabarnya bentuknya syibhul jumlah. Ma'ahu kitabun, ma'a ini dzaraf, ma'a dzaraf ya, termasuk syibhul jumlah. Kitabun mubtada ya, mubtada'nya nakirah, maka khabarnya wajib ditaruh di depan, namanya khabarnya wajib ditaruh di depan, namanya khabar muqaddam, mubtada'nya ditaruh di
belakangnya namanya mubtada muakhar. Ingat ya, ketika mubtada dalam keadaan nakirah dan khabarnya itu syibhul jumlah, maka dibalik posisinya. Nah, namun jika mubtada'nya ma'rifah, maka khabarnya boleh diawalkan di depan mubtada dan boleh diakhirkan. Artinya kalau mubtada'nya itu ma'rifah, maka boleh dua keadaan, boleh ditaruh di depan, boleh ditaruh di belakang khabarnya. Contohnya ar-rajulu fil baiti. Ar-rajulu fil baiti. Ya, ar-rajulu mubtada bentuknya ma'rifah, fil baiti khabar ya, bentuknya syubhul jumlah. Maka boleh dalam keadaan normal ya, mubtada di depan, khabarnya di belakang boleh. Atau dibalik juga boleh, khabarnya ditaruh di depan, khabarnya ditaruh di depan, mubtadanya ditaruh di belakangnya, ini juga boleh. Ya, ketika apa? Mubtadanya ma'rifah dan khabarnya itu berupa syibhul jumlah, maka boleh dua keadaan. Tapi kalau apa tadi? Mubtadanya itu nakirah dan khabarnya itu syibhul jumlah, maka ini wajib, hukumnya wajib mendahulukan khabar atas mubtada. Paham? Nah, ya, itu difahami. Latihannya dikerjakan. Latihannya dikerjakan. Latihan halaman 65 dikerjakan. Nah, cukup ya. Sallallahu alaihi Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.